Kan lawm i nan dihlak ah hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun Thantlang lei ah Thantlang khua ummi Churkhua kan nau le hna zong hika i Hakha an phan lio caan a si. Khuazan khuadei nan ṭhutnak le cun ngaknu tlangval te hna zong khuazan khuadei hla nan sak tik i hi dawhdawh a tlak lomi kan unu te nan dawt ruangah hin kai lawm tuk. Cu pinah kan inn a lam bal lomi hihi pialbu kan ti i an ti i a min pakhat ahcun mangvang an ti i nuvang ti khan tam deuh nih au si i pialbu le mangvang min pahnih a ngei. Ai dawhnak hi a um lo. Vawleicung nunnak ahcun an pa hi khua nawn a si. An nu hi hmempar a si. I an hniang cem khi nu pawng a si i nu pawng nih hin a nu thi khi thei lo. Tuan te an nu thi tak hna. Cu hnu ahcun an tlaih hlan ah an pa Khual Nawn nih atu i bulletin kan pial bantuk khan a thi tak hna. Hi zohkhenhtu ngei lo tein si, ka zong ngei lo. Surkhua thlanglei nih a zohkhenh hna i cucun atu i Thawngca bik nu Tinhoi zong hi sianginn a kaiter i sorry midwife tiang a phakter. Hi hi nu te hi a kut in zung a thiam i puan ta te hna angki ta te hna thiam ngaimi si. Le cuti te cun an paw rak i cawm i si. Hi hi hna hi ngakṭah an si ca maw a si hnga Pathian nih hihi a dam lomi nu te hi a chuahka si loin a hnu ah a keng a ṭam i cu a keng ṭamnak cun hi a keng a bomnak a si tiah an ti i cu tete cun kum 70 tiang a nung. Le hi kum 70 tiang nung kan ti tikah hin ruahnak deuh si a leng hmanh si selaw a dawh. Zapai ral ka ṭha tein ka theih lente kai cerh kho cang a ti. Duh tawk in ka bak ko a ti. Le kum 70 leng hmanh hi a nung ti ding a si. Le tu ka ti bantuk khan hi hna zoh tikah hi ngakṭah an si. Dawdawk a tlak lomi vawlei mit cun an si. Hi tluk in an kan dawt tikah hin kai lawm tuk, kai lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan rih. Zanzan ah Singapore i ummi ka fanu te nih a kan chawnh i cu a kan chawnh tlawmpal ah hi a thi. Kelbu hi thi. Hi a thi kha Rangoon i ummi a hniangnu khi phone kai chawnh i a thi cang tiah ka ti i nan kan dawtnak inn khat in hihi a ruak nan lungtonnak kha ka chim. Le atu kha Singapore ummi nu ka fanu nih telephone kan khat cun ka pa kannih dawt awk a tlak lomi hi tluk in nan kan dawt tikah hin an kan dawt tikah hin ka ngaihchiatnak kha lunglawmhnak nih a tei. Cucaah cun ka naunu he hin bia kan i ruah i amah caah cun kan ngaihchia nain Khamtu vialte thawng khan kan lung ai lawm i Pathian kan thangṭhat i bia kan chim i kan ni kho. Kan nihnak cu an dawtnak thawng a si ti kha kan vun chawnh. Nanmah dawtnak hi ka fale zong nih an umnak cio in thei hna seh. Pathian nih an hna chungah theihter hna sehla an thinlung chungah rian ṭuan sehla atu hi Baibal ca kan theihmi hna thlacamnak hna thawngṭha kan theih lai dingmi le kan caah thla a cammi vialte hi hika kanmah nih kan theih pinah kan fale umnak hi pa fale panga kan ngei hna i hi kan fale panga nih an thinlung chung an van theih i an nu pialbu a thihnak in an dawtnak thawngin an umnak ah mi a dawmi le ṭhatlonak a hrial zungzalmi Bawipa caah thil ṭha tuah khomi, midang caah ṭhatnak a tuah khomi, Bawipa ai lawmmi an sinak kha thla kan campiak la ti kha chim ka duh mi si.